Коми Республикаса искусствояс колледжлы тырӧ 80 во. Сійӧс восьтывлісны Айму вӧсна Ыджыд тыш дырйи. Регионсӧ медводдзаӧн заводитліс дасьтыны велӧдӧм музыкант да артистъясӧс. Уджаліс квайт юкӧн: йӧзкостса инструмент, академическӧй сьылӧм, струна инструмент, фортепиано, духовӧй да ударнӧй инструментъяс, а нӧшта хорӧн дирижируйтӧм. А ӧні колледжын уна выль туйвизь да мукӧд регионъяскӧд йитӧд. В этом году, в 2023-м, колледж искусств открыл новую образовательную программу. Таво искусствояс колледж восьтіс выль программа. Мир сиан ӧтияс, коді велӧдӧ дзоньтавны музыкальнӧй инструментъяс. И тайӧ зэв колана ӧні. И быдлаын колӧ тайӧ зільӧм. Велӧдысь да студентъяс зіля гастролируйтӧны республика пасьтала и сы сайын. Петкӧдлӧны республиканымӧс страналӧн быд пельӧсын. Юркарса площадкаясын водзмӧстчӧны концертъясӧн. Ставнас колледж дасьтіс нин 3700 специалистӧс. Всю жизнь я пел народные песни, так как моя мама тоже училась в колледже искусств Республики Коми на том же отделении. Став олӧм ме сьылі йӧзкостса шыладъяс. Мамӧй тшӧтш велӧдчис колледжын, тшӧтш тайӧ юкӧнас. Ме дыр олі Санкт-Петербургын, но шӧйи олӧмӧс йитны йӧзкостса сьылӧмкӧд. И вои колледжӧ. Тані эм став позянлун. Вои Сыктывкарӧ. Ассьыныс юбилей велӧдысь да велӧдчысьяс пасйисны сценаын, опера да балет театрын муніс концерт.